estegnayet no táile, endilla bikari boni gile, tuáñr duara Islamor hédmot zeddúr óibo, yíattú aró bodnami beci óibo. Koum ibá jahannamot zaibo de, yíanor torof raké de endilla alem ulamar zorurot de, endilla WhatsApp gurupor bikari mouloir zorurot nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. YouTube ar WhatsApp University ar endilla social media loiyóre ar hotábattá zeddúr zar, zará fúner, ítara beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Iliyas Hanif Nadwi. Tó báiyain, aziya onorar sámne ekkán bout boro biyaram, Ruáingga biyaram eriya. Endilla ekkán biyaram loiyóre házir óiyi, ziyán boyan gorón moksód óilde, ze jiníssán umume boluwa hísafe ór, boro biyaram hísafe foilai zargói, ei jiníssánor uore onorar tawajju soón, onoráre tombi gorí doón. Añí zendilla cíkar ói endilla onorá zeno noón, añí zendilla perecan ói endilla onorá zeno noón. Tó hás gorí bair decót zará asón, ítara bec tawajju diban. Ar Bangladec Bormar moidde zará añár hotá fúnon, ítará yó héyal no gorí no zaiban. Kissú din lóti beci ekkán jinis kéyal gorír, ar bibinno gurup bát ólor moidde, WhatsApp gurup ólor moidde, bondú bandób óle yó ei befare bibinno nizor perecanir hotá zikir gorí aiyér de endilla dahá za. Yían óilde WhatsApp gurup ólor moidde cámil óile, kintu nombor ól loiyóre kissú manúic óle personal zugazug gorí aiyé. Foila cúrur moidde bái one hon zagar, hána fina háiyo né, keén asó, ki gorór, endilla hotábattar hoibó. Tó ek din dui din endilla hál tawasul goitté goitté, rabeta goitté goitté, asól murad ziyán asé yían zahir gorí de. Te endilla jinis ín hás gorí Bangladec edde Borma sára oinno dec ólor nombor deile beci goré cótani ín. Ítara beci perecanir cíkar ór. Tó bout zone hoi no fare, alhamdulillah, añí hoi fari hísafe hoi feli diri. Zattu bála lar, te fúnibo, bála no lar de íba no fúnibo. Kintu bout boro biyaram, Ruáingga biyaram yíano. Zarattu gá asé, ítarattu hámaká utáibo. Yíanor uore añáre eçe hóraf comment gorí aiyé, buzí giyé de, ítara ei somosto biyaramor moidde mubtala asó, foila cúrut elaj goró goi. Tarare mocuwara diyum de. Bangladec ba Bormar baire ze nombor gurup bát ólor moidde asé, kintu uggúa uggúa nelaiyóre daily lage de hoyek uggúa try goré holla 10-12 wá. Kintu honó uggúa lagi gilé borki báiye fán, lagi gilé bála hotá. Tó kiyólla añáttu duwá sairgúa WhatsApp nombor asé, uggúat no uggúat ekúi manúice perecan gorát táke. Uggúa WhatsApp ottu eggúa manúicore juab di, arek WhatsApp or moidde ki goré? Zugazug goré. Hotá añí ki awaz foriborton gorí hotá hoilé, ódode dahá za de ói age haindil de ín hander de. Endilla idanir moidde bout endilla cóitan ól dóra foijjé de asé, fitorotor mojbur. Endilla torbiyot fai. Te endilla perecani ín beci gorér de eçe bútore. Ek to ki kissú omuk zagar moidde biyaram, en, on, en hoiyóre, taun lager hoiyóre, kissú endilla dandabaz ól neille. Ar kissú foróinna fuain ól alem ulama hoiyóre magoinna neille. Asóle alem ulama, alem ulama hodin magibo kiyólla? Ek to ki maga sistem hode yían bad don sa. Islam e nisor jinis no, tuáñre ekkuare maga cíkaibo de. Moloi mani maga buli buzé. No, moloi mani maga no. Moloi hode yían, alem hode yían, bout uoror fodor, beci kimoti monsob. Kintu aziya bodkismotir sáte yían hoó Borma ba Borre Sogiror alem ulama óle nizor kodor dur gothái féille, nize elóm foijjé de inor uore amol no gorónor duara bikari boni giyé. Manúice alem ulama mani bikari buzer. Alem ulama mani bikari ki óito? Madrasa bana foille ki bikari ówa forer né? Muhtemem ówa foille ki bikari bana forer né? Ekkan moktob sola foille, hefzana sola foille ki bikari bana forer né? Islame añáre tuáñre bikari bointo no. Islame bare bar e hotá cíkka diyé de tuáñra manúicottú beci sual no goijjó. Allahu subhanahu wa taala tinnán jinisore beci. To, ويكره لكم قيل وقال وكثرة. Tin nombor jinis óilde ziyán Allahu subhanahu wa taala beci nafosón gore, yían óilde kasrate sual. Manúicottú beci magon, Allaye beci nafosón gore de jinis. Ehón tuñí Islam basaibálla hoiyóre maga cúru goijjó, maga feca giya goijjó. Tuáñr gorónor salahiyot no táile, ba mutemi gorónor dhong no táile no goró, torika zana no táile no goró. Añára Bangladecór moidde beci alem ulama ókkol dekkí, alhamdulillah, Hindustanot ó dekkí. Toi ér bútore uggwá Allah jonnot nosib gorouk. Toi Mufti Abdur Rahman sáb, rahimahullahu rahmatan wasi'a, Bosundharar moto madrasa solaito, Sulokboror moto madrasa solaito, Romzanor moidde ze macore Allar rahmotor mac en hoiye, e macore moloi ókkole, toi endilla jahel ulama ókkole, magonor mac banai, e mac ókkolor moidde moloi ókkolore ektiyar dito de, madrasar ustad ókkolore, staff ókkolore ektiyar dito de, noóile etekaf rocid boi loiyóre baire zagói. Ziyán mone hoó manúicottú to loiyum thík asé, tobe Allar muhtaj óiyore manúicottú loiyum de, maincór muhtaj ke óitam? To estegnayet no táile endilla bikari boni gilé tuáñr duara Islamor hédmot ze dur óibo, yáttu aró bodnami beci óibo. Hono alem ulama muhtem táile fúnile sulkani foida óit fare, báfile báfo goi. Iliyas Nadwi inor honikkáre porwa no gore. Nize yó magi há de manúic no, to gula bebsa, duniyar moidde hono bebsa en nai, ba hono ham en nai, zin gori no fare. To yián hoitó saidde bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotore tombi, ek hádis corifor moidde asé, sahaba keram ókkolore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bibinno hotábattá hoitó de, ere ki hoitó? "Wala tas'alun nasa shay'an." Tuáñra ki no goijjó, manúicottú honokkán, yáni zorurotor baire no kuijjó. Illa areggwá Ibni Bukhari Muslimor hádis, ibar moidde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "La tazalul mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi." Manúic uggwá magat táile, kiyamotor din Allar sáñte zodi manúic ibá mulakat gore de óile, Allar sámne zar de óile, tóile ki no táibo, galor moidde gussa no táibo. Hoborostanottú matá tatá zendilla tulé, hoek mac fore endilla óibo. Te yián gori beizzotir hotá. Ek website or moidde beci cúndor gori iyóre tafsir goijje. Oinno hádis corifor moidde aiccé, zendilla niki Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu yó uggwá hádis asé, ziyór moidde endilla zikir gora giyé de ki, "Man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran." فإنما يسأل جمعا فليستقل. Honó uggwá manúice zodi nizor malore ezafa goríbolla hoiyére zorurot sára, fekre faka sára, honikka zodi ar zonottú sual goijjé de óile, zendilla niki bout manúic ókkole maga jinis yián foila cúruttu mojburi loiyére dui ekbar magito gileyó, foila cúru cúru corom lage, corom háiyar ehsas gore, fore fore yiánor ubbác banai fele, yiánore ekkán feca buli buze. Endilla mehénnot sára ekkán jhút kobira guná hoiyóre ar zonor mal ze foketot aái zargói, yiánore feca banai fele, mehénnot sára, beci hocto sára, to foisa aiyonor zoriya buli buze yiánore. Óde ítarare Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoór? Manúic ibá jahannamor ek tukura kuzedde ziyánolla ibá. Manúic ibár mone saile hom lok. Te endilla bibinno WhatsApp group ókkolottú hotábattá hoi hoiyére kissú iye noóile añí uggwá foróinna fua, to añáttu kitab lager, hái farir, loi farir, kissú kitab laaddiya, en laaddiya, en laaddiya, en hoiyére uggwá kitab lailé, yar fore ar kissú alem ulama hoiyére kissú bikari ókkol neille, zará Ahsanul Fotuwa, Fotuwaye Cami, ibáre Allah subhanahu wa taala fotuwa dibolla thekadari diye fán goríyore, endilla ar zonottú horon magibo. Fotuwaye Cami kinibolla, Ahsanul Fotuwa kinibolla, Fotuwaye Alamgiri kinibolla bik magat táke. Asóle ín kine de no, kissúkkon Malaysiar nombor nelaiyóre eçe fún goríbo. Ar añáre eçe fún gorí maze moidde boro boro mufti kuwala. Ehón añí ze moloi ókkolor moidde bikari dei no fari, yián ítara hoi no fare. Óile dui ek cokto gorí hoile montor, te nombor gua bolok gorí fele. Te endilla bikari sang beci bair ói giyé. Allar waste sóiyi ói zagói. Allah subhanahu wa taala tuáñre zodi elóm diyé de óile, gairat sára zodi elóm diyé de óile, tuáñr elóm behar. Allah subhanahu wa taala zare elómor sáñte sáñte gairat no de, Ar zonor fatiya háibolla mojbur, ar zonor fóñsa gola háibolla mojbur, ar zonor isale sófor name giya gorí duha dibolla mojbur, Hótme Buhárir name duha dibolla mojbur, ek fiçtha dui fiçtha fori baade fura foijjé hoiyóre endilla duha dibolla mojbur. Endilla fitorot zodi asé de óile, yar fore zodi elóm aiccé hoi dabi goró de óile, bazi ó, ín elóm no. Allar waste at zuri gorí maf sai, tuñí kurta wa uddo félai don, tuáñlla buli beci behétor. Allah subhanahu wa taala to endilla begairot manúicore, endilla bikari ar zonottú Ahsanul Fotowa, Fotowaye Alamgir, ba endilla duha di diyóre tiañ foicá kúzibar ze ekkán fitorot bútore táigiyoi, alem dawa gorór, tóile elóm yián golot zagat táigiyoi de bazi. Allah subhanahu, bout age añára ki fúnitam, tuáñr name lotari fuitte, 25 lak, 30 lak en hoiyóre hoitó. Ín loibolla ki gorá foribó en hoilé, hóde age 2000 tiañ bikacot bori diya foribó ba online fatha foribó, en ten hoiyóre 2-3 házar háibolla buli 25 lak tiañ lotari fuitte, 30 lak tiañ lotari fuitte, endilla WhatsApp-or maiddome ba phone-or maiddome endilla kissú aitó. Te ín furan ói giyói. Yar fore maze moidde abar Bangladecor moidde añí folana baba, yar fore Allar sahabi, nobir sahabi en hoiyóre kissúye fún goittó. Tuáñrttu e somosya, o somosya, zamai Saudi Arob, zamai no aiyé, tuáñr zamai en goredde, on goredde, endilla kissú bou zamair hotábattára hoiyóre, maiyafuain lak faile duha diyóre, tiañ foicá kúzito baba boniyóre. Eiya noiya gorí biyaram ín aiyér diya. WhatsApp-or maiddome eto nombor neelai, daily 10-12 bar moidde kucíc gore, e 10-12 zonor ítarar feca boni giyói Bangladecor de, Bormar moidde kissú beggún no, honikka guccá no óiyon, endilla kissú fecadar ki dandabaz boni giyói, tara daily 10-12 bar nomboror moidde kucíc gore, kintu duwa sair gua to hono boitta dil norom wala manúic ba maiyafuain fori gele furai giyói, tar dail goli zagói. Kissú ruzi rutir intezam óiye. Kemfor moidde boiyóre dail hódde eçe edin kela miza hotá hoór de. Bangladec, Bormar bútore góror kereya no gorer, giya no gorer. Hoto cúndor gorí halal rizuk háibar de eçe edin kela miza hotá hoór. Ar kissú giya cúru óiye, beci taajjub lage de. Bout guruf ólor moidde dehá za, óde mufti raikké de bóle, masala boyan goríbolla. Bormaiya uddú no, Bangladecor sunni moloi, sorkari moloi, Bangladecor ek ek gurufor moidde duwa duwa mufti, tinna tinna mufti bóle, maze moidde añárar samne dóra fore, ki boyan gore de, kissa kahani Bangla kitab hodún loiyóre, ínore abar bibinno dec ólottu Europe, America, Saudi Arobor, Bormaiya kissúttu tiañ foicá hédmot goríbolla beci giya óiye de, oñl uiththé de, ítara abar beton ó sola 10-12 házar tiañ dóre. Ajib tajib giya. Kuran hádis to boyan no gore de no, kissa kahani zari, ba endilla mouzu rewayat ól loiyóre altu faltu masala boyan gore de, ín boyan goríbolla hoiyóre, to Ruáingga uddú no, Bangladecor sorkari moloi, koumi madrasar moloi honó uggúa giyé uddú no. Íte eçe grand mufti boniyóre boi táikke guruf íbat. Añí ek gurufor moidde goillílam, nam no hoir, Saudi Arobor uggúa bái, íbattu ken ken hozun bebsa banijjo beci asé bóle, añáre hoór hóde. Ar edde hotá hoite hoite Bangladecor ezzone comment gorí aiccé, hóde tuáñr ín boyan goittó hone hoiyé, uibáye hóde, bái uggúa duwa doros eçé yó diyó, to ek to ki añí mustakil, honikka hono gurufor maiddome ham no gorí, añí añár azadana ham gorí, zeddúr fare eddúr, to rizik edde giyalla porwa gorí de, Razzak to uore asé, zeddúr fare eddúr dini hédmot gorí. Bangladecor uggúa aleme comment gorí aiccé, hóde tuáñr ín hone boyan goittó, añí bái Kuran hádis boyan goijjé de, o eçé to kissa kahani yó no hoi, ar golot kissú no hoi, ki añí golot goijjé? Hóde no, eçé boyan goríbar endilla torika nai. Accá, gurufor moidde abar Kuran hádis boyan goríbolla torika. To sailam de, abar manúic zibáye añáre doros dito hoiyé, íbattu fusale, hóde íba hóde añárar grand mufti, Hátazarir Farek. E kissa kahani hoinna zodi grand mufti boniyóre, gurufor, hono madrasa ba jamia wagerar no, grand mufti boni boi táikke. To boyan goredde ki kissa kahani ba YouTube sole de endilla jinis, maiyafuaindor hotá, bútoror bairor hotá, zin layani, ummotottú inor zorurot nai, zinor zorurot asé, ín boyan no gorer. Ummotottú ehón koumore kibáfe basaibó, koumor eslah kibáfe goríbo, koumor hámdordi, koumor ekkán duk dorod raké de, ehsas raké de, endilla dil ola moloi ól zorurot. Koum íba jahannamot zaiboi de, yíanor torof raké de, endilla alem ulamar zorurot de, endilla WhatsApp group or bikari moloir zorurot nai. Abar endilla giya ín boyan goríbolla, Tuñí ete fotoye Cami lager hoiyóre Bangladecor 20,000 tiañ, ar fotoye Alamgiri 10-12 házar tiañ, Ahsanul fotowa 8-9 házar tiañ, ínolla hoiyóre abar Malaysia, Saudi Arabor, Yurop, Amerikar, Indiar nombor nelai nelaiyóre endilla cótani ín goron. Corom haya bilkúl táon zato. Endilla gairot sára zodi nizoré nize alem dawa goródde óile elomoró beizzoti, Islamoró beizzoti. Etolla zaráttu ubbác ín asé, kiyóre meherbani gorí fálai dógoi. Zorurot sára, to hájot sára, to ar ekzonor hañsé sual gorór. Tuáñre tuñí abar alem hoité corom no la? Kurta íba kúlile ken? Kurta íba kúliyóre haram ham no goille, halal ham goille, wajá ki? Ahallul halal óilde ma yaksabu bi kaddil yamin wa irqil jabin. Beci bálo, beci uttom halal jinis óilde ze jinis ín, ze tiañ foicá kualor gam falai ar den átor hamani loiyóre ki goré? Ufarzon goré, den áte hama. Beci uttom hána. Ín gorí no faro. Kurta íba rakí, ekkore najayez ólore jayez gorónor fitti ribuzon nizoré nize. Gom gorí Allaré dhoron sato. Ei uggúa at baiya fet íba salaibólla. Edin dami sai. Astagfirullah. Aró nizoré nize alem, mufti, e sei dabi goron. Íba kúliyóre bañl haz goille ki óiye de, Allah to razi óibo. E kúliye juab diya no foribó, o kúliye juab diya no foribó. Duniyait to juab diya no foribó, ahératot to, hoborot to juab diya no foribó. Kurta íba kúla na. Iya doura foijjá hoiyóre omare madrasa óle kurta golai diye, fori bandi diye, íba kúli to razi nai. Duniyar maze zoto dóronor najayez ham asé, zoto dóronor hurafat, bedat ba coriyotor hélaf hazol asé, sirri ók ba jehri ók, bútor gufon bábe ók ba alol elan ók, beggín goitté razi asé, kintu jubba edde kurta ba azari tosbih sára ín falaite razi nai. Endilla dami sei ín goríbolla hon coriyote óiye de, há? Eçe kissú fúni boi táikke, eçe komentor moidde kissú no leikkó. Galfára moloi beci añí. Buijjó né? Coriyotor hélaf endilla dhandabaz faile, egeda hoór táide, eçe honó doktor toktor giya tiya no mani, zeto boro cék óibo ókgoi. Bikari tikari ín ebbe dei no fari. Islame tuáñre bikari bonibolla hone hoiyé de? Alem bonibolla hoiyé de. Alem hoó de íba beci mustagni ól. Alem hoó de íbattu haram halalor tomiz táke. Ya haram halalor honó tomiz no rakí, Allaré no dhorai ete asó. Bas, nizor nize kissú Fatiha moloi hoiyóre mochúr gorér, ar kissú tin talaikka jayez dibolla hoiyóre mochúr gorér, 500 tiañ, 1000 tiañ loiyóre solor, moribor dhor ebbe nai. 500 tiañ diyóre ba 1000 tiañ diyóre ar zonor tin talaikka bou uggúa ete giya ítarare banai dór, tará azibon zenat táibo, tuñí mori zaiba goi, tuáñr eçe isali sóbor moto guná zaat táibo, muthé dhor nola. Duniyair moidde e fet íba mehénnot gorédde ítara soli zargói, honikka to búka buácca no tá. Rizikor malik Allah, tuáñttu át théng lara foredde eri. E át théng no lari kurta golai di edin dami sei goron. Astagfirullah, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore endilla cóitani inottú basai rakók, endilla najayez dhandattú ba endilla haram feca ólottú basai rakók. Ar endilla WhatsApp gurupottú nombor nelai nelai cóitani gora inottú basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.